Orang tempat ist instalasi Mandiri di Kabupaten Ciianjur Pa galak pan Tute lantaran cuma reaktif di orang tanpa gejala atau OTG saban poena bekinambahan tapi kakibar11 urang orang tanpa gejala reaktif tur karana di Cluster pasantren. ia tempat isolasi Mandiri anu dis sayagaken kutim PenanggulanganCOI-18 Cianjur anaya di Bumi Ceherang di Kecamatan Pacet. Di eta tempat teh disaban rohangan isolasi Mandiri gegegak lantaran jumlah reaktif di Canianjur bekin nambahan. Juru bicara koID18 Canianjur nembrakenpangna eta rohangan isolasi Mandiri teh Pinuh Ballukar jumlah reaktif di orang tanpa gejala bekin nambahan. kekiwai jumlah nah ayat tilu 11 orangrang eta datat kacangking satu tas tim penanggulangan kopipan Basca Anjur lakonan tes web di Mang pirang tempat jeroapoe jumlah orang tanpa gejala ka konfirmasi reaktif jumlaha genep 10 tilu orangrangtina eta jumlah karirana Cluster pasantren Riana tilu 10 orangranglah kreaktif dari OTbrikababar itu bertambahh ya yeah. E, bertambah e, total kasus konfirmasi di Kabupaten Cianjur itu sekarang ini 311 orang dan memang sebagian besar 80 persennya itu adalah yang e, tanpa gejala atau asimptomatik tersebut Jeing Kitu pikenambaan tempat isolasi Mandiri, pihak tim peranggulangan Kopin 18 Anjur, bakal rukun gawe jeng pihak hotel Katut pila, pikir dijadikan tempat isolasi Mandiri Heri Setiawan Bandung TV.